Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, at ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Alicia Samia, Gloria Matic, Annalisa and Edsel Villapando, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Eduardo and Frida Gomez, Romali and Rachel Gomez, Kasupanan family, Gloria Gutierrez, Homer and Vilma Valencia, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Dali Canda, Enrico Morales, Nelson Drugstore, Jen's Chocolate Stores, Sweet Avenue Food Services, kambe ra reng karelang pamilya. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, Remio and Remedios Soto, Irene and Kim, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Adriel Chan Cabrera, kambe ra reng karelang pamilya. Para king aldo rang kebaitan di Hannah Isabel Mendoza, Annalyn Pagku, at Alvin Di Macali. Para king masampat a pamaglakbe da ri Randy and Chiki and family. King malagwang kapaldanan da ri Angelina David at Leticia Tayag. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Wilfredo Palpaco king kayang first death anniversary, Romeo, Dalisay Calma, at Eli Pineda king kayang 49th death anniversary, Sheila Marie king kayang 40 days, at Nelson Torno Jr., Juliana, Fatima, Mark Christian, Francisco, Alvin, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Segundo, Babel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Asuncion, Dionisia, Robin, Delfina, Hilarion, Faustino, Juliana, Leonardo, Toribia, Benedicto, Benigno, Fermin, Anicia, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Asuncion, Darwin, Cherry, Arsenio, Lourdes, Roman, Joshua, Inocencio, Danilo, Antonio, Florentino, Remedios, Isaias, Basilia, Thomas, Marisa, Regino, Jocelyn, Bertito, Teresita, Camila, Rosana, Rosario, Nieves, Rogelio, Domingo, Pampilo, Claire Ann, Rose Ann, Lourdes, Janice, Alfonso, Lourdes, Melencio, Romeo, at Felipe. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios at ning Ginung Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Ginu, ituru mu keng manalangin, ngarang mekisabi ding alagad. E mayan ing manalangin, uling anyawaran na niti ing kasalpantayanan, tanggapan nanu man ing maging kapakibatan karing kekatang panalangin. Karing pinandit, pepaisira tamu lub king pamanalangin, karing pinandit, pigkatamaran tamu ing pamanalangin. Sisian ta iti, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanlualu da ring sablang manalig keka. Nung ala ka, e mikasikanan ing nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami, at panibalan at antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat na ning Ginu nganang migsalita, ing kulisak laban king Sodoma at Gomora, tutung masikan, tutu nang mabayat ing kasalanan da. Dulung ku karin at lawen ku nung tutu pin ing depatan da ngan ding sablang sasandali ning kulisak laban karela a miras kanaku. Buri kung bitasan tune. Ding aduang lalaki meko no karin at sinulung la papunta Sodoma, kabang ing Ginu melakwan yang makatalakad kayabe nang Abraham. Linapit ya i Abraham king Ginu at ngana keya, "Talagang pakisintang mu la ring banal kambe da ring makasalanan? Nung sakaling ating 50 taung banal king syudad, talagang balausnan me pang sintangan at e me patawaran ing syudad alang-alang kareng 50 banal na atyu karen? E mu sana babalaus daraptan ing mangamate la reng banal kambe la reng makasalanan, at pakitulad mu la reng banal kareng makasalanan. E mu sana isipan ing makanyan. Makanyan ya wari hustisya ing hukum ning meto sikluban?" Ing Ginu mekibat ya, "Nung karin Sodoma manakit kung 50 banal, patawaran ke ing kabilugan a syudad alang-alang karela." At i Abraham ngana naman minatba, "Tutu ku pin mapangangas magsalita makanyan king Ginu, ngening aku mistula mung alikabuk at abu ku. Dapot sakaling kulang lang lima king 50 reng banal, sintangan me pa mu rin ing syudad pauli la reng limang deta?" "Ali ke," nganang mekibat. "E ke sintangan nung manakit kung 45 banal karin." Pasibayu i Abraham ngana, "Nung moreng 40 ring banal na atyu karin?" "E ku daptan ita," nganang mekibat, "alang-alang kareng 40." I Abraham nganang migsalita, "E mu sana pagkasala, Ginu ku, nung aku magsalita ku pa. Makananu nung 30 deng banal na atyu karin? E ku pa mu rin daptan ita, nung manakit kung 30 banal karin," nganang sinabi. I Abraham ngana kanita, "Tutu ku pin mapangangas nung makanyan kung magsalita, dapot nung adwa na lamung pulu't katau reng banal na atyu karin? E ke sintangan ing syudad alang-alang kareng 20," nganang mekibat. I Abraham nganang pasibayung migsalita, "E mu sana ikakamuan nung magsalita kung misan namu, o nung numong 10 na lamu katau reng banal a mayakit karin. E ke pa rin sintangan alang-alang kareng 10," nganang mekibat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King aldo a minaus ku, pigkalaman mu kung tagumpe. King aldo a minaus ku, pigkalaman mu kung tagumpe. Pasalamatan da ka, Ginu, king kabilugan kung pusu. Pablasang ing aus ku keka, pekiramdaman mu. King arapan da reng anghel, purian da ka. Magsakab ku banda king arap ning templu mu, at pasalamatan ke ing lagyu mu. King aldo a minaus ka, pigkalaman mu kung tagumpe. King kapamilatan ning pakalulu at katapatan mu, pepaligayan me harapan ding sabla nang lagyu mu ing pangaku mu. King aldo a minaus ku, pigkalaman mu ku king tagumpe, pepasalungan mu king sikanan mu. King aldo a minaus ku, pigkalaman mu kung tagumpe. Bista man ya ing katasan, ing Ginu akakit na lang pakumbaba. Bista man ya ing matas a kabilian, apapansin na la ring atyu king marayu. Lalakad ku man busal da reng kasalang ku, pagkalaman mu king bie, king arapan ding kasalang kung mikakasbu, igawang me ing gamat mung kaili. King aldo a minaus ku, pigkalaman mu kung tagumpe. King gamat mung wanan, pagkalam mu kaku ing pamagwagi. Ing Ginu yang ganti para kaku, king kekabanan ning bie ku. Alang angga, o Ginu, ing pakalulu mu. E me paimburisan ining makatanging depat da ring gamat mu. King aldo a minaus ku, pigkalaman mu kung tagumpe. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Colosas. Kapatad, kanitang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king binyag mu naman, mipasiblian kayung mebie kambe nang Kristo, king kapamilatan na ning kasalpantayanan yu king upaya ning Dios, a pepasubling mebie kaya. Kanitang misan mete kayu king kamatayan a espiritual, a pasari ning kasalanan, pauli ning Hentil, e kayu mesirkumsisyun. Dapot ngeni, ing Dios, binyayan na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu karing kasalanan tamu. Inigitan ne kayupayan ing batas. Kelisan ne listahan ding kautangan tamu, a sukat pikabayaran, at leko neng lubus, at pinaku ne king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Bagkus Espiritu ne ning pangayampun yu bilang anak ning Dios, at king upaya na karin tamu miririnang karapatan maus, Abba, ngana wari, Tatang king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan i Jesus manalangin ya king metung a lugal. Inyang mayari ne ing metung a alagad, sinabi na keya, "Ginu, ituru mu kaming manalangin, antimo ing depatan nang Juan karing keyang alagad." Nganang sinabing Jesus, "Neng manalangin kayu, anti kanini ing sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamagari mu, dinan mu keng pamangan aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling patawaran mi la naman detang kekami mikasala. E mu ke iyarap king mabayat a kapagsubukan." Ngana pang sinabi karela, "Ipalage tamung ing metung kekayu minta ya king metung a kakaluguran king kapitangan ning bengi at sabian na, 'Abe, paraman mu kung atlung kapirasung tinape, uling mipaindalan ya ing metung kung kakaluguran a maglakbe, at ala kung ayampang keya.' At palage tamung ing pakibat nitang kekang kakaluguran a atyu kilub bale anti kaniti, 'E mu ku istorbuan, makakandadu ne ing pasbul at matudtud na kami ring anak ku. E na ku malyaring mibangun ban arinan da ka king pamangailangan mu.' Sasabian ku kekayu, agyamang e mibangun at e minye uli na ning karelang pamikaluguran, mibangun ya mu rin ban ibie ing aduan ning kayang kakaluguran uli na ning pamamilit na. Inya sasabian ku kekayu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kong pasbul. Uling ing balang manyawad mirinan ya, ing balang manintun manakit ya, at ing balang mamaus mibuklatanan ya. Ninu mo kekayung tata, ing munye ubingan king anak, nung iti manyawad yang asan? Dinan ye waring alakdan, nung iti manyawad yang ebun? Nung ding marawak kekayu, biasa la pa namang magkalub mangayap a bage karing kekong anak, lalu na ing Ibpa yung atyu banua. Ibie ne ing Banal a Espiritu karing manyawad keya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu. Balu ku kanyan, sasamal nong muli reng dakal, buri da nang ibilad ding malan da. O kaya bisa nong magumpisang mamipi. Samantalanan taya ing aldo, ne? Masakit pin naman, potang e melangi king aldo ing malan, babaung tuta. Anggang pang dinan mung kabaragbag a downy. O sige, e ku ne pakakaba ing homilya ku. Mengadi kang tumud lotto, anggang minor prize mu e ka tinud. Mengadi kang kumayap ya say ning kekang kaluguran a masakit, pila mung Domingo, mete ya. Mengadi kang sana parati kang masikan a pamikakatawan, oyta, kabud na naka detangan ning sakit. Ngana ning Ginu, manyawad kayu, mirinan kayu. Manintun kayu, manakit kayu. Maus kayu, mipakibatan kayu. O ba makanyan ing milyari? O balamu sasake na kata king bulung kwayan ning Apung Ginu? Asning kasanting a pakiramdaman, ing balang manyawad, mirinan. Ing balang manintun, manakit. Ing balang mamaus, mipakibatan ing kutang. Makanyan ing karanasan tamu? Makanyan pu ing karanasan yu? Ha? O, ha? Ko makapakibat, marine ko king Ginu a sumabing ali pu. O, balamu magmaisya ing Ginu. Balamu e tutu king kekatang karanasan. Tutu pin, potang inawad me, ibie ne. Potang penintun me, akit me. Potang inaus, binaus ka, makibat ya. Dakal a dakal king kekatang karanasan, neng kai ing kekang panintunan, e mu akit. Ing kekang anyawaran, e mu tanggapan. Potang mamaus ka king Ginu, balamu tahimik ya. O ba makanta, maglaram ya. Siyempre, ing pakibat keng kutang a yan, atyu ya ketang kaduang dake ning ebanghelyo. Itang mumunang dake, tiru no ning Ginu deting alagad makananu manalangin, tiru ne ing pangading Ibpa mi. Ketang kaduang dake, nganang sinabi, dinan ye waring alakdan, dinan ye waring ubingan, nung manyawad yang asan. Ninung tata ing munye alakdan nung ing anak manyawad yang ebun? King malaguang salita, balu na ning Dios ing makakayap keka, kekatamu. E ne ibie ing makakarok a anyawaran mu. Minsan, keng metung a supermarket, atyu la rening miinda. Ngana ning anak, "Ma, buri ke ita Barbie doll," ngana. "E pwede," ngana ning, "Ay, ma, bisa buri ke ita Barbie doll," ngana. "E pin pwede." "Ay, pag e meseli kaku ing Barbie doll a yan, magkasat-kasat ku keni," ngana ning ima. "Bruno, e pwede keka ing Barbie doll." Bruno ka lagyu, Barbie doll ing buri mu? Well, mekad neng kai ing Ginu makanyan ya. Pilit mung anyawaran ing makakarok keka, ibie na. Pilan beses na kang minyawad king Ginu? Pilan beses kang mangadi, sana makapag-abroad na ka, sana manakit na kang obra, sana mikajowa na ka, sana mikwalta ka. Pero ing Ginu, king amanu da reng kayanakan ngeni, nonchalant ya. Itang balamu e na kasikasu, isnaba na ka. O makananu kaya, Bruno ka, Barbie doll ing buri mu. Ngana pung C.S. Lewis, metung kareng paborito kung authors. Ngana, "We will spend eternity praising and thanking God for the unanswered prayers." Unanswered prayers. Potang atyu tana king banua, ngana, purian at pasalamatan taya ing Ginu kabang-kaba, uling e no ngan pekibatan ding kekatang panalangin. Palage yu pu, nung ing balang panalangin na ning tau, pakibatan na ning Ginu, pilan la kaya ing papautang ding mangamate? Ha? Palage yu pu, nung bala nang panalangin ning tau, pakibatan na ning Ginu nung makananu tang panalangin, pilan lang tau reng miparoro at mipakarok? Bakit? Uling neng kai ing tau, e na balu ing anyawaran na. Ating kwentu king Greek mythology, siguru dimdam yu ne ini. Ating metung a hari, ing lagyu na Midas. Mengadi ya king metung a dios, uling asneng kaburi keng gintu. Mengadi ya, ngana, "Buri ku pu, aku ing maging pekamakwaltang hari. Buri ku pu sana ipagkalub yu, balang tanlan ku maging gintu." Nya, biniru ne ning Dios. "O sige, balang tanlan mu maging gintu." Bala pin naman tanlan na meging gintu at meging yang makwaltang, pekamakwaltang hari. Oneng kabang luluat, ing bala nang grasya, disgrasya pala. Metung ya palang sumpa. Bakit? Uling balang tanlan na maging gintu, asneng karakal a bage buring tanlan e na atalan. Uling maging gintu. Alimbawa, bisa ya pung mangan mansanas, potang tanlan na ing mansanas, maging yang gintu. Anggang pa namang makananu ka katibe ipan, nakinis me, waring gintung mansanas. Ing problema, kutsaran me ing mansanas. Makananu me kutsaran ing mansanas? Minsan a aldo, bat ya king gera, king labanan. Masaya lang migbalik ding kayang sundalus. Ining anak na, ing lagyu na Marigold, asneng kasaya akit ne i tatang na, seganan ne i tatang na, at kinaul ne. Oneng ining Haring Midas akalingwan na ing balang tanla na maging gintu, kinaul ne ing anak na. O ita, i Marigold, meging yang 24 karat gold. Meging yang gintu ing anak at mete. Kanita na sinisian ing pengadi nang sana balang tanla na maging gintu. Do we really know what to ask for? Balu mu ing dapat mung anyawaran? Ning kaya ali, o nung ali, nang gawan mu? O yan ing Ginu king ebanghelyo ngana, Ginu, turu mu keng manalangin. Paturu tamu king Ginu. Tiru na la ning Ginu nung makananu manalangin, Ibpa mi. Tiru nong metung a panalangin. E mu panalangin nune makananu manalangin. The proper disposition in prayer. Ngana, potang manyawad ka king kaluguran mu, at matamad ne talakad king kapitangan ning bengi uling papainawa ne. E ya man talakad uli na ning pamikaluguran yu, talakad ya at ibie ne ing kailangan mu uli na ning pamamilit mu, ngana, pamamilit mu. Pawaga na ning Ginu keni, we have to be persistent in prayer. Bakit? Uling pengadi me ngeni buri mu bukas atyu ne. Inawad me ngeni buri mu, pinandit mu, datang ne. Ali, kailangan mung magkapilit king pamanalangin. Nanu la wari pangadi mu? Obra, pibandian, kanawan. Potang e ne binye ning Ginu, mesayang ing panalangin? Kutang, ating masasayang a panalangin? Ala, awa, very good ko ken. Balamu talagang paniwalan yung sasabian, paniwalan yu, ala, tutu. Alang masasayang a panalangin. Uling ing balang panalangin durug pa king balugbug ning banua, king arapan na ning Dios, a makibalu nung nanu ing makakayap keka. Mekaramdam na kong tau, ay, e na ku simba, e na ku manalangin, magtampu na ku king Dios. Uling kalwat ku neng pangadi, anggang ngeni, e ne pa babie. Normal itang makantang neng kai magtampu ka. Mangadi kang sana makapag-abroad ka, e mituloy. Sana mikajowa na ka, 75 na ka, ala ka pang jowa. Mangadi kang sana tinu ne ing asawa mu, anggang ngeni, e pa matinu. Normal mu itang magtampu ka, sakit kalub. But a mature individual persevere in prayer regardless of the end result. Bakit? Because a mature Christian trusts in God's discretion and design. Nung e ne binye ning Ginu, mekad e makakayap keka, o manaya ka pa. Nya, do not give up on prayer. Bakit? Because the more we pray, kuntoro ka mangadi, kanta ya lilino king sarili mu nung nanu ing dapat mung anyawaran. Makananu taya pu pupupusan ing balang panalangin? Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nga tamu, amen. King Kapampangan nanu ya? Yanasa. King English nanu ya? So be it. So be it. It is an expression of faith. Wa pin pu, tutu pin, anti mu mong makanyan ing sasabian. Manyawad, mirinan. Manintun, manakit. Maus, mipakibatan. Nang pakibat? Yanasa. Amen. So be it. Makanyan man, potang ing pamanyawad, ing pamanintun, ing pamanaus, e mipapakibatan, at ing Ginu mengari ya mong e makiramdam. E ka paisira lub. Ing pekamatibe tang santungan, yapin ing balu na ning Ginu ing masalese at mayap para keka. Nung paniwalan mu yan, parati kang ating kumpiyansang sumabing, "Yanasa. Amen," king balang panalangin. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Marap ta ngeni king Ginung Jesus ban ituru na katang manalangin, e karing mangaragul a amanu, nune king katahimikan da ring kekatang pilubluban. Nga tamung maus, Ginu, ituru mu keng manalangin. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie, kapilan man e mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing lagyu ning Ibpa, mikabyus ya king balang aldo ning bie tamu, at anting metung a bendisyun king sablang mabie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing kayarian ning Dios mayakit ya king pamagdulap tang katuliran, king kekatamung kasalpantayanan, makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing kaburian at batas ning Dios, midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing Ginu, ya ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawan papanatilian mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing Ginu, ya ing maging kekatang kapatawaran at pamikasundu, ban tanggapan na katamu at ibayu, at ban patawaran ta la ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing Dios, ya ing maging kambilan tamu laban king sablang dewakan, ban gawan na katamung makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuanan na katamu ing balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang personal a panalangin at kayadwanan, yabe tala ring kapatad tamung mengayalbugan keti king probinsya, king mayayaliwang dake na ning kekatang bansa, ring miapektuan king mituki-tuking bagyu, deng daranup kaniting panaun ning kauran. Ginung Jesus, ituru mu keng manalangin antimo nung makananu kang menalangin. Mie antimo nung makananu kang mibiebie. Ipagkalub me kekami ing Espiritu mu ban maus ibat karing pusu mi, Ibpa. Ika sana ing maging mabie ming Ginu, ngeni at kapilan man. Amen. Kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi ibat mu rin karing mikakarakal mung kalam. Deti sanang banal a misteryo king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibiebie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man. Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu. Anggana king mitubud ka kekaming metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu pin akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngeni king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ding sablang anghel at banal ning banua. Daralit kami, ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu anting titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la, at gawan na lang para kekami katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulo na at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun. Pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Alang mayap a pengari ing munye ubingan at alakdan king anak nang manyawad pamangan. Ing kekatamung Dios mayap yang Ibpa. Nya maus ta ngeni keya, manyawad king kailangan tamu king aldo-aldo. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kaypayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing taung biasang manalangin, mika kapayapan ya. Nya king masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. This moment is body and blood of Christ, brings salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mituru kekatamung maus king Dios anting Ibpa. Mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramentu mu, metung alang kupas a kapigaganakan king pamaitas, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Anak mung i Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa. Donation drive. Agkatan la pu ring sabla, ban misasan metung anting metung a parokya, ban ipakit ing kekatamung lugud at malasakit, kapamilatan ning donation drive para karing kapatad tamung apektadu ra ring milabas a bagyu at habagat. Malyari ta la pung ibie ding makatuki, abias, canned goods o de lata, toiletries, cash. Para karing cash donations, paki-specify tamu pu na reni para karing biktima no ning bagyu. Ding kekatamung saup, malyari la naman pung yabut king opisina ning parokya. Dakal pung salamat king kekayung malasakit, anting metung a balayan, maging tamung tanda ning kapanayan at lugud karing kekatamu pung kapatad. Salamat pu. Talakad tamu pu. E mu pu, kareng mengalabas a bagyu, magumpisa la pa pu reng bagyu, atin pa pung datang, nya dakal la pang miapektuan kanyan. Magumpisa pu bukas, malyari yu na pung ibie ing kekayung saup king opisina, bang kanita pu makatipun tamung asaup tamu karela. Masakit pu kasi itang potang makalbug na la, kanita ta pa manintun saup para karela. Masanting itang atin na pu makasadyang ibie agad kareng miapektuan. Ing king pamanalangin, makiarap tamu king Dios. E naman ibie ing anyawaran mu king paralan buri mu, makasiguradu ka nanu man ing pakibat na, makakayap ya keka. Manintun, manakit. Manyawad, mirinan. Maus, mipakibatan. Yanasa. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yang buntuk yu para king bendisyun. Ing Ginu pisyag ne kekatamu ing babie nang tiwalang amanu. Manyawad kayu at tanggap kayu. Ing Ibpa ipagkalub na kekayu ing kailangan yu at makakayap kekayu. Ing lubus mayupayang Dios, manatili ya sana kekayu at panuanan na ko sana karing sablang mayap a regalu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan pu.